marhite-hite guarni debata ama, dohot guarni anak na Tuhan Yesus Kristus, dohot guarni ton di perbadia, na tumu palangit dohot tanoon. Amin. Nunga tubuh dihita sada poso-poso, di leon tuhita sada anak, papetu abarana sogut harajaon, jala baheron na guarna si partai halongangan, ulu balang ni debata ama, salileng ni lilengna raja ni hadameon. Edeon hamuma sada edenai baru di jahuba, edeon hamuma jahuba alesa dok tanoon. Pajojor hamuma di tonga-tonga ni akan nasotu madda ho hamulion nai, di tonga-tonga ni salut bangso halongangan akan nabi nahen nai. Marsomba mahamu tu jahuba marpahean na marhadohoan, akka hitir mahamu maradopon ibana, ale isini sadok tanoon. Haleluya. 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 Martang yang mahita, ale debata amana di banua gijang, puji-pujian hasangapon doot hamolation husobon hami tuho, marningot silion leon mina balgai tuhami jolma na di pardangolanon, ima anakmu Yesus Kristus na sinurumi, sian banua gijang alani hami, gabina dangol do ibana jalana pogos, pola tubuh ibana di barani Betlehem asamamora hami, saya rajai jala togu-togu hami marhite-hiti todim, asalam hidahami godang ni holong ni roham na pinapatar ni anak mi. Amin. Marede hita sian buku endi HKBP nomor 50 alu ayat 4 dot ayat 5. Tangian hamuma patit ni dibata di pesta Natal paduahon sedarion tersurat di Josua 24 ayat 14. Ope sai habiari hamuma jahuba jala marsihoho trohamuna mangului ibana di bagasan hasitongan jala paholak kamu debata sileban akana niloan ni opumuna di bariba ni batang aiki dohot di Misir jala holoi hamuma jahuba idoh sahatna atong rak mangido gugu mahita sian Tuan debata ale Tuan debata sai pargugui mahami mangulaon nahobar tu patikmi. Amin. Tapuji tuata marede mahita sian buku ede nomor 46 ayat 10 dot ayat 10 sada.
roti madosata martangi yang mahita. Ale Tuhan di bata amanami parguguna suatu dosan, para siniroha midahamina dangolon, narodo hami tujolo manopoti dosa nami na gudangi, di bagasan hajahaton, hami tubu jaladang adong haporseaon di bagasan rohanami yan. Saluhut do hami manibil sian akadalanmu, macai gudang do pangalasion nami di patikmu, alai ingot mahami ale Tuhan. Alani denggani basam, dohot asini roham. Sayunang paingot-ingot akadosa ni haposoon nami, dohot pangalasion nami. Say ingot mahami hobartu asini roham, dohot denggani basam alani guarmu. Ale Tuhan Yesus, marpamuati maroham di dosa nami nagudangi. Amin. Baga-baga ni dibata taringo tua sesan ni dosa. Songonodo hatani Tuan Jehovah, nunga diarsai hoa marhite sian akka dosam, jala nunga dilojai hoa marhite sian akka hajahatommu. Ahu tutu, ahu sadiri manelesei akka panglasiom, alani hadiriokku, jala dangbe hupaingot-ingot akka dosam. Asangapon ma di dibata na dikijang. Amin. Tapuji matuata, marede maita sian buku endi AKBP nomor 22 ayat 3 1 ayat 4. Tuhan Yesus ada uang, Nabi suruh di bata, nama saya sudah dosa di dalam Golgota. Asal di bata, las dame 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 mani jorma, lomo di bata, do ita jorma sai sondang di Ale Tuhan Yesus asa doa maruli di atutumi. Asa muni mata, laus dame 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 mani jorma, lumuni ruani di mata, doita jorma. Tangion hamuma hatani debata turpu epistel di pesta Natal paduaon sadarion tersurat di Yohanes sada ayat sia 1 ayat 14. Alai nunga madok ro ujui tu portibion panodang nasitongi na manodangi nasa jolma. Narodo ibana manopot na di ibana hian, gabedang dijakon akka na di ibanai ibana. Ima akan naso tubuh sian mudar, manang sian sakap ni daging, manang sian sakap ni bawa, tung sian debata do.
Ido sahatna, martua do akan untuk mangyon hatani di bata, jalanau piopsa. Amin. Puji-pujian sian kor penguan ina.
Terpuji ma Tuharta, marene bahita sen buku ede nomor 500 ayat 2 dot ayat 3. Kristus Raja siap suka Tuhan bertinggiu tubuh siap si Maria lawan musitaon debata nasional dan kabeda kita mengarapkan hitabi Yesus Immanuel endene suruhani sang abadi Tuhani Yesus Raja hadapi sundang dihorati panondang nihangonuan disalun jalmai diromari dodiri lawanubus madisi masa udang mandiri alami dosa nali endene suruhani sang abadi Tuhani. Taha tindakon maha porsiatai, songena hina tindakon idongata sa porsian disadok portibion, rap mahita mandok. Au porsia di dibata Jehovah, ido ama parguguna suatu dosan, na tumo palangi dohotano. Au porsia di Yesus Kristus, anak ni dibata Jehovah na sasadai, imana itu buon ni si Maria, na gabe-gabean siato di perbadia, adorang soha bubuhan. Ido Tuhata, na tumaur na bernid, di pangumuman ni silatus, na mate terpajar do ibana di hau pinar silang, na tua tubana torudung di tanom, na mulak mangulu di hari patuluon, na manaik tu surgu, lahudu tu siamun di debata jahuba, amanai pargugu na suatu dosani, di sima ibana, paima mulak sogo tu tanoon, manguhumi halak na mangulu do na mate, au porsea di todi perbadia, jala adong sada huria na badia, huria hatopani halak Kristen akan na badia, doh na disani dosa, doh diatai na mandok, mulak mangulu sogo daging dihalak no mate, doh dia nguluan na sora sudah. Amin. Tabegima kursian punguan ama.
Tabegima sunggul-sunggul namasa di huriata. Sunggul-sunggul HKBP Tamarunang, Pesta Natal Lepa Duahon, Selasa 26 Desember 2020. Parjolo, Guarni Mingguta Sadarion, Ima Pesta Natal Paduahon, topik minggu, Jehovah do Raja, dalam bahasa Indonesia, Tuhan itu Raja. 2. Namar Jamita dihita di Pesta Natal Paduahon, Ima Amang Pendeta PDM Lubis MTH, Masian Pendeta HKBP Makassar. Tolu, di hari Minggu tanggal 21 Desember 2020 di Patupa Huriata do pelantikan panitia Pesta Resort. Sonima sunggul-sunggul di Huriata di Bagasan Tikion, tatangnya kuma asagabi pasu-pasu do lasniroa di hita tarlumobi gabi hamulaon di Guarni Tuhata. Amin. Tapasahat ma peliata, pelian sada A, sada B, huhut mahita marede, sian buku India KBP nomor 50, ayat sada, dohot udutna. Marende mabu, madohonamu, ulung dirohata, domoso-mosoon, namareako ita, tu atas tanaon, Tuhan kidohon, Tuhan kidohon. Martang yang mahita, damini debatana sumurung sian saluhu naroha, imana mangaramoti, hati-hati doho pikiran munabe di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Selamat Natal madihita salu nakamang dot taminang, oras madihita. Sahak ma berita hatani Tuhata di tonga-tongata di pesta Paduahon parningotat di hatutu buni Tuhata Yesus di bagasan borngin sadarion tajahama hatani Tuhata sian pesalmen
siapuluonom. Ujaho kami ma tutonga-tongata songonom mahatani tuhata dihita pesalmen siapuluonom. Eddehok kamu ma sada eddenai baru di Jehovah, eddehok ma Jehovah ale sadok tanoon, eddehon hamuma Jehovah, puji hamuma goarna, baritahok kamuma hatuonna ganup ari. Pajojor hamuma di tonga-tonga ni akka parbegu hamulion nai, di tonga-tonga ni saluhut bangso halongangan akka nabinahen nai. Ay natibul do Jehovah jalanatama si tutu pujion, nasokal do ibana mangatasi sude akka debata. Ay aji-ajiat do sude debatani akka bangso. Alay anggo Jehovah nang majadihon akka langit. Hatongamon dohot hamuliaon di jolona. Hagugood dohot hinauli masa di bagasan habadion nai. Hamu wali akka marga ni akka bangso, sailehok kamu ma hamuliao dohot hagugoon tu Jehovah. Leo kamu ma di Jehovah hamuliao ni goarna, buak kamu ma silehon-lehon dungi masuk mahamu tu bagasan akka alamanna. Marsobba mahamu tu Jehovah marpahean na marhadohoan. Aka hitir ma maradopon ibana ale isini sado tanoon. Pabuah-buah hamuma di tonga-tonga ni akka parbegu Jehovah do raja hotma atong portibion dang tagamon humordit uhumon nama sogot akka bangso di bagasan hatigoran marlas nirohama disi akka langit jala marodopolop tanoon marhasak-kasak ma laut rodi isina marolopolok ma akkaladang rodi nasa nadisi marolopolok ma disi sude akkahau di tobbak di jolo ni Jehovah ay nungaro ibana manguhum tanoon uhumon nama liat portibion di bagasan hatigoran nang akka bangso di bagasan hasitonganna. Ima sahat ni hatani tuhata. Di hamok kamang dot taminang molo tapayu ihut berita taringok tuhatutubu ni Tuhan Yesus. Adong ma jupang ta berita taringok tu suru-suruan nama buah berita. Adong mamuseng jupang ta taringok tu si Maria na gabe-gabean siator di porbadia. Adong mamuseng si Joseph na marsaka laho manirakon si Maria. Adong mamuseng jupang ta adong parmahan na marnida hatutubu ni Jesus. Adong mamuseng taringok tu Jesus na pea di panggagatan di barani pinahan. Dohotlan akana asing akamang dot taminang. Sude na ilaho patorakon tuhita bahwa nungaro debata gabe jolma di bagasan Yesus Kristus. Napabuahon berita na sitonggoy. Berita na memang masa di tonga-tonga ni hajolmaon. Jadi berita tentang kelahiran Yesus itu bukan rekayasa. Tetapi kita mau dijelaskan ya memang itulah kenyataan yang terjadi. Laho patorako kita imana masa ditiki hatutubu ni Tuhan Yesus. Jala Tuhan Yesus pe dinatubui dan apalah sarupa dongol partubu ni jolma nasomal rupani di portibion. Memiliki perbedaan. Alani ido marhite haroro ni Tuhan Yesus tu tonga-tonga ni portibion. Adong doneng si paingotan na tuhita. Ia panadota tu debata si top panasa na adong panadota di Tuhan Yesus Kristus. Itu bukanlah sebuah imajinasi. Bukan juga sebuah hayalan yang dibuat-buat
rohani jolma, pikiran ni jolma. Tidak. Iman kita kepada Tuhan itu memiliki dasar. Tidak hanya kita asal percaya saja begitu kepada Tuhan pencipta langit dan bumi, tidak. Tetapi kita memiliki dasar yang kuat untuk mengatakan bahwa kita memiliki Tuhan yang hidup, Allah yang perkasa di tengah-tengah kehidupan kita ini. Tung takas do di hati dakon babuan nata hapur syai nata sobbai ima debata na mangulu do. Allah yang hidup debata na memang sitong adong di tonga-tongat ta. Debata na memang patupahon ragam akka halongangan na mengatasi roha doho pikiran ni jolma. Tatada tala tahapor syai do Tuhani debata na sitongi dang alani malo-malota maddo adong Tuhan dah. Tahapor syai debata di bagasan Yesus Kristus dang alani gabe sian hata-hata ni hajol mau ni. Ale memang tuntakas do tahapor syai debata adong sadana ikon tagaris bawahi bahwa memang tahapor syai debata ala dibatado na batuduhon dirina tuhita. Allah yang menyatakan dirinya kepada kita sehingga kita mengenal Tuhan. Dibatado naro tutonga-tongata ibana do nama jauhita tuhuriana. Ibana do naro tutonga-tongata tuhita. Ini menjadi sebuah pemahaman yang penting di dalam iman percaya kita kepada Tuhan semesta alam. Kita mengenal Tuhan, kita mengenal Allah Sang Pencipta bukan karena kita mencari Tuhan, tetapi karena Tuhan yang menyatakan dirinya kepada kita. Tuhan yang memperkenalkan dirinya kepada kita sehingga kita memuji dan memuliakan Tuhan, kita menyembah Tuhan. Bukan karena kita mencari Tuhan, kita dapat Tuhan maka kita sembah Dia, tidak. Tetapi karena Allah yang menyatakan dirinya. Ima nata halaso di hati tubuni Tuhan Yesus akamang dot taminang. Ido bana molo tajaha di padan narobi. Macegodang dohatan di debata nama dok ahudo Jehovah debatam nina. Sejok-jok di dok Tuhan isongoni. Akulah Tuhan Allahmu. Ahudo debatani opum nina. Allah Abraham, Ishak, Yakub. Saya tak tong do di johod debata, di suara hod debata. Akulah Tuhan Allahmu. Selalu Tuhan memperkenalkan dirinya. Inilah aku. Bahkan mau masuk kita tu pada baru museng, tung takasma museng di patu duhod debata dirina marhite Tuhan Yesus. Jauh lebih jelas lagi. Dia menjadi daging, menjadi manusia sama seperti kita. Supaya memang benar-benar kita mengenal Tuhan. Tung takas boy di hilala rohani jolmai. Debata di bagasang ngoluna marhide Tuhan Yesus. Jadi inilah dasar iman kita untuk mempercayai Tuhan Sang Pencipta langit dan bumi di tengah-tengah hidup kita ini, amang inang. Bahwa memang benar-benar Allah itu yang datang menyapa kita. Allah yang memperkenalkan dirinya kepada kita supaya kita mengenal Dia. Bahwa Dialah yang menciptakan kehidupan ini, Dia yang memberi napas hidup kepada kita. Ido nang nanay suarahon ni par pesalmenon siap pesalmen siap puluonom nata jahon akamang dot taminang. Ido neng dohonon na tuhita didok nakanin di bagasa pesalmen siap puluonomon ay tibul lo Jehovah mengatasi sude akka debatanin. Allah kita itu dahsyat jika dibandingkan dengan debatani akka bangsona asing. Itu adalah pengakuan iman orang Israel. Kita memiliki Allah yang dahsyat. Tidak sama dengan Allah bangsa-bangsa lain. Didok museng ai aji-ajian do sude debatani akka bangso. Segala Allah bangsa-bangsa itu adalah hampa katanya. Dang adongi, dang tikosi. Tidak ada yang benar. Itu adalah hampa kosong. Dang adong. Didok mamuseng ai holat debata rido napatut si pujion doho si sobbau. Hanya Allah debata Jehovah do napatut si pujion, napatut si sobbau di tonga-tonga lingoluan.
Jehovah do raja, jala imana do panguhum di tanoon. Imana di suarahon, siap pesalmen, siap pulonomon. Jadi molo tabereng latar belakang ni saotik kita mamereng latar belakang ni pesalmen siap pulonomon. Omma ede puji-pujian na di suaraho bangsa Israel ditiki mabuan manang ditiki sahat poti parbadanan tu Jerusalem. Sahat ma poti parbadanan di Jerusalem. Mared de manasida di hati dakon nasida ma di edehon nasida ma taringok Tuhan muliau ni debata. Molo di hala Israel poti parbadanan ima songon tada hajong-jongan ni debata di tonga-tonga ni ngolun nasida. Jadi di hilala rohana nasida molo adong poti parbadanan ni tabuk perjanjian di tonga-tonga ni nasida adong ma di nasida pos ni roha. Keyakinan, kekuatan, kepercayaan yang teguh. Kenapa? Karena mereka merasa bahwa ketika tabut perjanjian itu ada di tengah-tengah mereka, dapotak kedua manasida. Mereka akan dapat pertolongan, perlindungan dari Tuhan. Kenapa? Karena Allah ada di tengah-tengah mereka. Imarikok ni poti parbadana di nasida. Adong di poti parbadana ni, adong madisi buku panuratan ni, pati nasapului, adong madisi manna, adong madisi nang tukok ni si Aaron. Molo didok museng ima poti panidangion, poti panidangion ni haporsiaw ni hala Israel. Na pabuahon, pabuah nasi tongdo di bata na adong di tonga-tonga ni bangsoy. Bahwa benar-benar Allah ada di tengah-tengah mereka. Na manogu nasida, na manarihon ngolu ni bangsoy. Ini menjadi saksi nyata. Jadi batu panuratan surat pati nasapului manna dohok tukok ni siaron ini menjadi sebuah pertanda. Ini menjadi saksi nyata bahwa memang benar-benar Allah menyertai kehidupan umatnya. Memang benar-benar Allah berbuat, bertindak di tengah-tengah kehidupan umatnya. Tidak kolan hata-hata maka porsiai debata tidak. Tetapi ini menjadi bukti nyata bahwa memang benar-benar Allah ada, Allah bekerja di tengah-tengah kehidupan umatnya. Alani ido tung takasdo di hilala bangsoi, songo dia hajong-jongan ni debata di tonga-tonga ni ngolun nasida. Nasaragam akatadda halongangan di patupa debata. Marsuara do debata tu tonga-tonga ni bangsona. Di sariho do ngolun ni nasida, di leho si pangano, di leho si inumon. Semuanya disediakan oleh Tuhan di dalam kehidupan mereka. Jadi dang sarupa debatana tahapur siai songon debatani bangso parbegui. Tidak sama. Iman percaya kita tidak bisa kita samakan dengan iman kepercayaan bangsa-bangsa lain. Kita memiliki Allah yang hidup, Allah yang benar-benar memang bekerja dan ada di tengah-tengah kehidupan kita. Ido naneng hati dakononi pesalmenod dihita akamang dot taminang. Alai molo bangso na asing debatani akka bangso parbegui yang go nasida sadiri do na manoppa debatana. Mereka yang membuat Tuhannya sendiri. Di patu-patu pama debata nasida, di pasuma-suma ma hira Tuhan. Si sobbaon nasida, tetapi tidak dengan kita. Mulo didok hatani Tuhata, mulo akka debatani akka bangsona asingi. Adong do matana ninna, alaidang marnida. Adong do pinggolna, alaidang marbinege. Adong do pamanganna, alay dang boy makatay. Adong do tanganna, alay dang boy marpabahenan. Itulah Allah akabangso parbegui. Tetapi tidak demikian dengan Allah kita. Kita memiliki Allah yang hidup, Allah yang bekerja, Allah yang menyatakan dirinya di dalam kehidupan kita. Justru debatado naro mangalului hita.
Di batado na Roma nopot tita. Itu sebabnya sungguh luar biasa Tuhan kita. Sungguh luar biasa Allah yang kita kenal, yang kita imani itu. Kita bukan mencari-cari Tuhan, tetapi Tuhan yang mencari kita. Tung takas do di pada dahod di bata dirina tu tonga-tongalta. Bahkan pola sapero tu tonga-tonga ni purtibio gawe jolma Tuhani. Asa tung takas tatada. Tahilala holong ni Tuhani dihita akamang dot taminang. Ima na disuarahon hata ni tuhata tuhita di bagasan bornginon. Asa borha sianomma akamang dot taminang adong ma piga-piga narikot si pahusor-husorota sia turpuk na tajahon. Na parjolo asa di arahon turpuk tom mahita bohado asa lamhot jalalam togu mahapor siota tutuhatai. Supaya iman kita semakin teguh, supaya kita semakin mengimani Tuhan di dalam kehidupan kita. Sapalanong tapili Yesus nagabe Tuhan si palua hita unang alang hapor siota. Sapalanong tapili Tuhan Yesus si palua hita. Hok mahita di hapor siota, tugu mahita marhapor siot di mana. Unang golom ria-ria hita di hapor siota. Ngapala takas na kaning pinatorang songod dia do di batatai. Kita memiliki Allah yang hidup, Allah yang benar-benar nyata di dalam kehidupan kita. Allah ni sapalanong tahapor siai imana bahasa lam tugu ma. Hapor siota tu imana, molo Tuhan Yesus madok hapor siau mido na palua hokonin. Iman mula yang menyelamatkan engkau. Gomos mata tiop hapor siau tai. Jala hobar tu topik ni mingguta di pesta ta di bagasat tikyo di bata di do jaho bado raja ninna. Taluas matuhani gabe raja. Taluas matuhani na mangarajai ngulut taon. Biarlah dia menjadi penguasa di dalam hidup kita. Ibana na mangarajai rohata, ibana na mangarajai pikirata, ibana na mangarajai ulauta, ibana na mangarajai nang di tonga-tonga ni keluargata, ibana nang na mangarajai sude saluhuna akka usahata di tonga-tonga ni ngulutta si ganupari. Sapalanong tapili Tuhan Yesus si palua tuhata. Biarlah dia menjadi raja. Dia yang berkuasa di tengah-tengah sadok parnguluat akamang dot taminang. Unang laos hagugoon na asing mangarajai nguluta sotong ma. Jangan kita biarkan ada Allah lain atau ada kuasa-kuasa lain-lain yang menjadi raja atas hidup kita. Jangan. Biarlah Tuhan tetap menjadi berkuasa di tengah-tengah hidup kita. Ikopos dorohata namar Tuhan. Sapalanong tapili Tuhan Yesus. Ikopos rohata namar Tuhan. Dangadong nasotar patupa Tuhani di bagasang ngulut akamang dot taminang. Modo di sada Timoteus onom ayat 15 di dok. Tuhan Yesus ido raja ni akaraja ninna. Tuhan di atas raja di atas segala raja dan Tuhan di atas segala tuan. Bahwa tidak ada yang jauh berkuasa dari Allah yang kita kenal dan ya Allah yang kita imani di tengah-tengah kehidupan kita ini. Imana parjolo nen dohononna tuhita asalam hot hita marhapor siaon di Tuhan Yesusi. Na paduahon tadana porsea di Tuhan kita di dok turpukoma di hita ikko tapasanga matuhani. Tasobba matuhani, tapuji matuhani. Tabaritahom magoar ni Tuhani di tonga-tonga ni ngolutta. Mula dong porsea hita di Tuhan, tatadda tu Tuhani di bagasong ngolutta. Ikon tapuji may mana. Kita menyembah Tuhan, kita memuliakan nama Tuhan di tengah-tengah kehidupan kita ini. Molo tadok Jehovah do raja, totu raja namang gonggomi ma. Artinya ikon si pasangapod do raja. Ala Jehovah do raja, ibana do na ikon si pasangapod tadi bagasan ngulut ta. Molo didok nakan di bagasat turpuk tahun songo dia mahita laho pasangapo mamuji Tuhani didok marhite edde nai baru ma.
jala memuji Tuhani ganup ari ninna. Asa ta edehom ma edene baru jala memuji Tuhani hita ganup ari. Totu molo didok edene baru memuji Tuhani ganup ari ninna totu dang holan marhite ede puji-pujian. Dado holani alai dipaingot do tu hita. Nah didok pasangapot Tuhani totu doho do marhite akka parange, marhite akka pabahenan, nadenggan. Itu menjadi nyanyian yang baru bagi Tuhan. Melalui perbuatan, melalui sikap yang berkenan di hadapan Tuhan. Marhite akka parange pabahenata, boy doi gabe eddenai baru di debata. Boy doi gabe memuji Tuhani ganup ari hita. Artinya molo dedok songoni, molo sonari hita burju, berarti sogot ikon lamburjuma. Molo sonari hita na ngaringgas, berarti sogot gabe lam ringgasma. Lapatanna dan gabe sumurut tupu di hita. Ala ikon arong do peningkatan. Ada pembaharuan, hidup bana ikon edene baru. Artinya orang sarupa sonari do sugut. Ikko dumengga do sugut sia sonari. Ido ngulu ni halak na porsea. Ido halak na memuji Tuhani. Itulah nyanyian yang baru yang bisa kita nyanyikan kepada Tuhan. Kalau sekarang aku sudah baik, maka besok akan jauh lebih baik lagi. Kalau sekarang aku rajin, maka besok jauh semakin lebih rajin lagi. Ada sebuah peningkatan. Tarlumo bima di bagasan, ha porsiaota akamang dot taminang. Alani mulo namar Natal, totu mar pesta Natal hita, mulo adok kita namar baju baru, totu dak kolab baju baru, ne baru, alai kodohok ma parange ne baru. Perbuatan yang baru, sikap yang baru, yang jauh lebih baik, yang berkenan. Nani halomohon ni Tuhani di bagasan ngoluta. Jalan apa toluhon di suaron hatan itu haton nang tuhita, ala tuhat taido di batana sitong nena. Panguhum nasi tong do mana? Si tong do uhum ni Tuhani, tigor do uhum ni Tuhani. Iko mabiar do hita tu Tuhani. Kita harus takut kepada Tuhan. Yang dohonon na batapa siring ma akka dosa kana maralo tulomon rohani Tuhani. Ido na pasangapot Tuhan. Totu iko mabiar do hita mangulahod dosa. Panguhum si boto saluhu do mana? Panguhum si ida saluhu do Tuhani. Takas dipaingot tuhita. Ise do imana nakaning. Imana do naro sugot laho manguhum itanoon. Kita tetap harus memuliakan Tuhan dengan kita takut tidak mau melakukan dosa. Sotong gabe mangonai uhum ni Tuhani dihita sugot. Jala iko dohonot do akamang do taminang taringok tu dosa. Iko porsia do hita dang adong nadinggan jalo otas ya dosa. Dang adong nadinggan. Nang dinguluta sonari di Portibion nang ningulu sogo pe. Di paruhuman na sogo tidak ada. Tidak ada yang baik yang bisa diterima manusia. Hidup di dalam dosa. Alani tepadau mak akka namaralo tuhatani di bata. Ima akamang do taminang berita Natal di hita di pesta padua honon. Asatung takasma di pabua tu hita bahwa kita memiliki Allah yang luar biasa, yang patut untuk disembah, yang patut untuk dimuliakan. Tuhan yang kita kenal, Tuhan yang kita imani, bukan Tuhan yang direkayasa oleh pikiran manusia, hati manusia, tidak. Tetapi sungguh Allah menyatakan dirinya, Allah yang memperkenalkan dirinya kepada kita supaya kita mengimani Dia, mempercayai Dia. Dia yang menjadi juru selamat di tengah-tengah kehidupan kita. Amin. Martang yang mahita. Maulia tema Tuhan di bata Jehovah di asidohot holong ni roham di luas sohami Tuhan lahu manangihon hatam di pesta paduahon parningotan di hatu tubuh ni Tuhan Yesus Kristus Tuhan si palua di hami. Maulia tema Tuhan di hatam nabadia nong sahat di tonga-tonga nami lahu pasahaton lahu paingoto kami Tuhan. Tung macailas rohanami Tuhan halak na martua dohami ala hutadahami di batana sitongi halak na marlas niroha dohami Tuhan ala hutadahami di bata para siroha
debata na manarihon ngulu ni akana porsea diho Tuhan. Asima roham Tuhan, pasu-pasu mahatamon di tonga-tonga ni ngulu nami, asalam tang takas Tuhan lamhot mahami marhapor siaw tuho Tuhan di bagasan ngulu nami. Holakodo Tuhan si sobaon, si oloan, si pujian, si pasangapon di bagasan nguluot Tuhan. Asa hodo debata nami, natuk palua ho kami Tuhan di nasaragam parnguluan na adong di bagasat tanoot Tuhan. Mauliate ma Tuhan marhite anakmu Tuhan Yesus Kristus nang rotu tonga-tonga ni portibion gabe jol masongon hami. Gabe boy hutada hami debatana sitongi di bagasan Yesus Kristus. Mauliate ma Tuhan disudedengkan di basami itu. Dilehoko di hami haporsiaon na mangului, haporsiaon na sitongi. Ima Tuhan na margugoyo kami lahu madalani ragam na masa di tonga-tonga ni parnguluan nami Tuhan. Asa pujion nami maho pasangapon nami maho Tuhan, marhite akaparangi doho pabahanan nami na hobar tulomoni rohami, jala pasidingon nami Tuhan, akka hagiot haportibion, na boy mabaik kami madabu tu bagasan dosa, na maralo tulomoni rohami Tuhan. Asima roham Tuhan, pahotma hatamon marurat marparbue di bagasan roha doho pikiran nami, asa toktong ma Tuhan, marlas niroha hami, madalani aka ari-ari ningulu na pinasahamu di hami, marhiti haporsiaw na hutiop pami Tuhan. Ditikyo Tuhan, hami na pungulison, ruas ni huriam, na boy hami ro marsobba tuadopamu Tuhan, pasu-pasu manang hami sa luhutna, di tonga-tonga ni aka parnguluan nami si ganupari. Hodo na boto Tuhan, aka sudena na masa di tonga-tonga ni ngulu nami Tuhan. Ragam akka na diparsita rohanami, ragam akka sitaonon, akka parukilon, na huwadopi hami di tonga-tonga ni ngulu nami Tuhan, alay postitutudo rohanami, hodo di bata nami, na toktong manarihon, mangalehon, akka naringgan, nariko di bagasang ngulu nami o Tuhan, asima roham, homa Tuhan, napatuluson, sude akka nadinggan, hobartulomoni rohami di bagasang ngulu nami. Pasu-pasu akan naniulan ni tangan nami Tuhan. Pasu-pasu akan usaha na pinatupan nami di bagasan ngulu nami Tuhan. Menjadi nadinggani di parnguluan nami si ganupari Tuhan. Lehod di hami hahipason, lehod di hami gogo, mangula aka ulon nami si ganupari Tuhan. Asima roham pasu-pasu nang di bagasan saluhut na aka rumah tangga nami ganup marsada-sada. Pasu-pasu aka ianakon nami Tuhan. Pasu-pasu saluhut na keluarga nami Tuhan. Oma Tuhan, natotong mangalehon akada duminggan di tonga-tonga ni keluarga nami ganup marsada-sada. Songon itu nang di tonga-tonga ni huriam HKBP Tamarunang di bagasat tikyon i pasu-pasu homa Tuhan nang di aka saluhutna di aka pelayanan di aka program kerja di tonga-tonga ni huriamot Tuhan. Lehonomu gogo doho las niroha di parhalado songoni nang ruas ni huria di bagasan hasadaon di bagasan las niroha. Tok kami Tuhan memuji pasangapok guarmu, marhite parsauran nami di tonga-tonga ni huriamon, marhite akka pelayanan nami, doho sudena akka naboy hupatu pahami di tonga-tonga ni huriamot Tuhan. Sude saluhut nai gabe tau pujian hasangapot di guarmu mayale Tuhan. Atong go di homa Tuhan, daging doho tod di nami, hupasahat hami ma diri nami tuho Tuhan, di bagasan Yesus Kristus, martangia kami tuadopamu. Amin. Tapuji matuhata jalala sutapasaha ma peliata maredya mahita. Sairo mahaguna
martang yakko mapiliat tatua do pani debata martang yang mahita. Ale debata amanamina di Banua Gijang hodo haroroan di saluhu sileho-leho na denggan doho nasa ulibasa namol diutus. Upasahat hami ma siana nileho mitu hami pilihan nami tuho. Saya jalo megabe uap na khusus di jolom. Pasu-pasu may jala ramoti asa hubarasya kami pilihanon. Pati bulhon harajommu di tonga-tonga ni huriam doho di portibion. Buhay marohanami marhite-hite todim. Asalam hutadahami godang ni sileho-leho mitu hami. Asalam girgir hami madok mauliate tuho marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Amanami na di Banua Gijang say pinorbadia magwarmo, sero maharajaumu, say sao malomo ni roham di Banua tongosongon na di Banua Gijang. Leo matuhami sa daron hangulwa siap hari, say sama dosa nami songon panesa nami di dosa ni dongan na mardosa tuhami. Unak kami togyo tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Pasu-pasu jala diramoti Tuhan Debatama ho. Disodako Tuhan Debatama bohina tuho jala asima rohana midaho. Didopako Tuhan Debatama bohina tuho jala di pasar homa damena tutodim. Ya, selamat Natal mari kita saluhna. Selamat Natal. Nomor berapa? Ada rasmi rogo dan itu tadi. Ayo. Alalas ni roaguda
Medan